La muerte de tu gato es un mal augurio o un mensaje. No es solo una pérdida, puede ser una señal profunda sobre tu propia vida. En lugar de verla como mala suerte, observa la energía que deja atrás. La partida de una mascota es a menudo el catalizador de un cambio necesario en nuestro propio entorno emocional. Significa que una etapa ha concluido, obligándote a reajustar tus prioridades o tu hogar. Es el universo indicando que debes liberar algo antiguo para poder recibir algo nuevo. No te detengas en el dolor, mira el hueco como la promesa de un renacimiento personal. Para más curiosidades gatunas, suscríbete a nuestro canal.